Divarland'ın sunduğu Çocuklar Duymasın, reklamlardan sonra devam edecek. Burası neresi? Nasıl çıkacağız buradan? Hayır, ışığı yak. Değil. Paylaş Turti'ni, başlat kardeşliğini. Turti kardeşliği başladı. Artık korkularım sona erdi. Gömleklerim grileşmiyor. Niye mi? Şimdi persil kullanıyorum. Persil, fark yaratır. Muhabbetiniz var mı? Var ama evde. Teyzeciğim, muhabbetiniz var mı? Nerede kızım? Pardon, muhabbetin var mı? Ne? Şaka şaka. Bu dükkanda muhabbet var mı acaba? Efendim? Bende var. Çantamda, açıp alın. Delikanlı kızlar Molpet kullanırlar. İşte yeni Molpet Ultra havalı. Gözenekli yüzeyi hava geçiriyor, cildiniz rahatça nefes alıyor. Çift etkili dokusu hep kuru kalmanızı sağlıyor. Yeni Molpet havalı. Molpetiniz var mı? Planları eğlenceli başladı. Ancak bedeli çok ağır oldu. Jet Li. Beşikten mezara, sinemalarda. Hayal bu gerçek olamaz. Halleyim gerçek olamaz. Olamaz. Hayallerim gerçek, halle halle ya. Adıyla yıldız, halle halle ya. Hayallerim gerçek, halle halle ya. Kalbim herkes tadıyor, halle halle ya. Herkes bağırıyor, halle halle ya. Halle halle ya, halle halle ya. Halle. Ülker Halle. Hayal tadında gerçek. Bom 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 bom. Bom bom. Bom bom. Ayşe'nin jelibon keyfi. Şimdi siz kendi keyfinize bakın. Jelibon, kentten. Bodrum'dan tüm Türkiye'ye sıcak bir merhaba. Bugün hayatınızda güzel bir parantez açacağız. Hepiniz biliyorsunuz. Tam 40 yıldır çamaşırda bir numaralı yardımcınız Omo. Yapacağımız deneyle size Omo'nun gücünü bir kez daha kanıtlayacağız. Şimdi gördüğünüz bu 10 kiloluk Omo paketiyle tam 40.000 çocuk çorabı yıkayacağız. Evet, tam 40.000. Kirlenmiş çorapları makineye dolduruyoruz. Her makineye sadece bir ölçü Omo koyuyoruz. Hadi bakalım. Ve işte mükemmel sonuç. Dağlar kadar kirli çamaşıra bir paket Omo yetti. En zorlu lekeleri bile Omo mükemmel temizledi. Fazla söze gerek yok. Dağlar kadar çamaşıra ve inatçı lekelere Omo yeter. 40.000 kere maşallah Omo. Kabus bitti. Kuru, sert ve asi saçlara son. Yeni Ersev, Nutrileum içeren düzleştirici etkili şampuan. L'Oreal'den. Mikro yağlar ve düzleştirici bir aktifin birleşimi Nutrileum'la 4 kat daha düz, yatışmış saçlar. Saçlarım hiç olmadığı kadar akıcı, düz ve baştan çıkarıcı. Yeni Ersev, Nutrileum içeren düzleştirici etkili şampuan. L'Oreal'den. Çünkü siz buna değersiniz. Uykusu başına vuranlar. Boşuna suçlu aramayın. Sizin sadece daha iyi bir yatağa ihtiyacınız var. Kalitesi ve ödeme kolaylıklarıyla Bellona yatak. Rahat bir uyku çekin. Miguel Salgado. Miguel Salgado.
Kertem Çamlıca. Nem, canlı ve taptaze bir görünümün ilk kuralı. Arko Nem Krem. Küçücük bir dokunuşla tepeden tırnağa ihtiyacınız olan tüm nemi sağlamak için şimdi sizinle. Without making a noise, I took a tray and I made a breakfast for my mommy. Formülündeki E vitaminiyle pürüzsüz, ipeksi bir cilt için. Arko Nem Krem. Çünkü siz değerlisiniz. Çünkü en değerli giysiniz cildiniz. Fanta iç 10 puan toplar. Dostluğun dengini yakala. Yeni süper sessiz Aristo. Muhteşem performans. Bayramix. Karizmatik boya. Otomobillerde bu özellikleri bulmak kolay. Ama hepsini standart olarak hem de bu fiyata bulmak zor. Şimdi açılabilir tavan seçeneğiyle Citroen C3. Hayat sonunda daha güzel. Yerim bu hayat. Bu da çocuğunuz. Sizin yavrunuz. Onun hayat karşısında o çok sevdiği Bugs Bunny gibi güçlü durabilmesi için size bir önerimiz var. Gelin ona garanti mini bank kartı alın. Geleceğini garantiye alın. 3 değişik hesaptan biri anında işlemeye başlasın. Gel! Pencereye gel! Bari kaliteli mi bunlar ha? Abla! Elleme! Yok öyle saçma şey. Senin zoruna bak. Enlileri de üste koymuşsun. Sanki başka pencereci yok. PVC pencere öyle rastgele alınır mı? Bu işin uzmanı Pimapen varken başka pen alınır mı? Aşık olduğun kızda 7 şeye dikkat edeceksin. Elegans olacak. Esnek ve sağlıklı olacak. İlişkin küflenmeyecek. Sevgisiyle örtücü, affediciliğiyle silinebilir olacak. Ha bir de silikonlu olacak. Polisan Elegans. Aradığınız her şey onda var. Polisan güven boya. Lord, don't leave me. Lord, don't leave me. Oh, I'm undone. Lord, don't leave me. Oh, I'm undone. So many times I'm down with the ground. Yeni Mega'nın üstün yol tutuşunu siz nerede deneyeceksiniz?